Tuni in ah Mother's Day, 2020, May kha ni 10, Mother's Day a zang thei dingin ah i nuntakna Topan hong kem in ah cidam ludamna hong pia ahih manin a masa in i Topa min phat masa hang. Halleluiah. Bek tham lo in ah Zomi Bethel pawlpi member khempeuh Aizawl panin na khut tak lam uh kong len hi. Topan mimal kim khat ciat thupha hong pia hen la, Zomi Bethel pawlpi Portland, Oregon a om khempeuh a dingin ah, tawp lo in ah thu nisim naisim in ah thu ngetna kong phawk den hi cih tua hong gen masa nuam ing in ah, Topan i omna ciat ah cidam ludamna hong pia ding a, Topan lungnuam cidam in ni khat ni ciangin ah hong kimusak kik ding ahih manin ah, a masa in Topa tungah lungdam thu kon Jesu min i phat masa hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tuni in ah Mother's Day, nute ni mate, zang thei dingin ah Topan hun hoih hun manpha hong piakna tawh kitonin Mother's Day message i ci diam, Mother's Day sermon zong gen thei dingin ah Topan kei mahmah zong cidamna hong pia ahih manin Topa min ka phat hi. Topa minthanna ngah ta hen. Bek tham lo in ah tuni in ah hih lai mun santak ah i cihsa mah bangin ah, Biakat Videography Studio ah hih ci bang hun hoih hun manpha kizang thei leuleu ahih manin ah a neipa Tang Biak a tungah zong lungdam thu i ko leuleu hi. In ah pawlpi mimal kim khat ciat in zong thungetna na phawk na hih manun nakpi takin lungdam thu kong ko a, tua ciangin ah leitung bup a om Zomite zong na en, hih bang sermon neih ciangin ah online ah i kikhah tak ciangin ah hong na etsak zel in ah, tha hong pia na hih manun ah lungdam thu hong ko ing. Topan thupina pahtawina tang hen la, Topan cidam khansauna le na innkuan un cidam ludam in ah hong omsak ngiat hen cih zong ka thungetna hi. Tuni ah, nute ni tawh kitonin ah, 2020 a nute ni tawh kitonin ah Pasian kammal i kikup nadingin ah nute manphatna gen ding hi hang. A masa in Topa tungah ki-apin thu ngen ni. A vanglian Topa Pasian, kote hong uk a hong kem, ka nuntakna hong hawisak, mawhna sunga kibualin gamtat luhek kampau ngaihsutna siangtho lo in ah Topa nangma deih loh bang ngaihsun kha mawhna nei mihingte nangman, aw Topa, na singlamteh tungah na sisan siangtho in kote nong sawp sianga Topa Jesu aw, nangman mawhmaina nong piak manin lungdam in na min siangtho kong phat uh hi. Tuni in a diakin ah Zomi Bethel pawlpi mimal kim khat ciat adingin thu kong ngen hi Topa. Hoihtakin ah, aw, hih sermon-te ngai in ah Topa nangma kammal na hopihnate a zak nadingun Kha Siangtho aw, a kha bilte uh, a kha mitte uh na honsak in, a muh theih nadingun nangman thupha na pia lan, aw, na mi siangthote Zomi Bethel pawlpi a omte hi ta leh leitung bup mun tuamtuam a om Zomite nangman cidamna hong pia lan, a diakin tuni in ah nute adingin thu kong ngetsak hi. Pasal le tate adingin a thupha a suak tawntung dingin nangman thupha hong piaksak in, nute a thakin thupha hong piaksak in, cidamna hong piaksak in Topa. Tuni a ka gen ding uh kammalte nangman, aw, kha sathau nilhsak in lan, na pawlpi mite adingin Topa thu manpha thu hoihte nong suahsak ding lunggulh in, ka gen ding kammal uh le ka pumpi uh, ka nuntakna uh na khut siangtho ki-apin Jesu min suang kong thum hi Pa Pasian. Amen. Nute ni hong kipatkhiatna 1908 kum in ah Anna Jarvis mate, Saint Andrews Methodist Church pawlpi panin ah Grafton, West Virginia ah, USA ah hong kipankhia hi. Hih nu in ah, Anna Jarvis in ah, ama pianna nu phawk tawntung nading Ann Reeves Jarvis hi in ah, tua nu pen siamah hi in ah, galkapte Civil War lai-a mate, kidona pana a liam galkapte adingin ah thu ngetsak in ah, kem in ah, khoi in, tua bangin ah nursing pia hi, hoihtakin en hi. Tuate a nu nasepna pen amah zong a tha ngah in ah, law pai manin ah amah zong lungdam in ah a nu nasepnate zom nuam le bek tham lo in ah pahtawina in ah nute ni ci in ah, ni nih ni khat bawl ding ci in ah hong gen tak ciangin ah US Congress tua lai hun ah kumpi a makai ulian, congressman, congresswoman hi ta leh, senators te hi ta leh, tuate tampi takin nuihzat bawl in ah, 1908 kum ahi ve maw tua pen. Mother's Day om leh Mother's in Law, Mother in Law's Day zong om khanteh, sungnu day hong zong om khanteh ci. Ciamnuihna tawh thupi sim lo in ah amaute in ah hih bangin ah, nan thupi sim lo in ah, pass lo zo lo ci mai ni. Ahi zongin ah hunte hong pai zel in ah, hunte hong kikhel in ah, amah zong lungkia tuan lo in ah, kumpi a su tuan leuleu in ah, kumpi a proposal hong bawl to zel in ah, 1911 kum in ah, America gam in ah na na zang in ah, Tua bangin ah zong Grafton, West Virginia, amau Methodist, Saint Andrews Methodist pawlpite in zong zatsak in ah, cih bang dan hong kizang to in ah, May kha second week, second Sunday, 1914 kum in ah, President Woodrow Wilson, tua laitak a President pa in ah, letmat thu in ah, hih pen national holiday, mate, nute ni a zat ding hi ci-in ah America gam ah hong kikipsak hi. Tua a kipanin leitung bup hong kizel in ah nute ni kizang ahi hi cih thu zong i theihsa hi a, i theihsa hi mah leh a kiphawksak kik hi hang in ah. Ahi zongin ah, Anna Jarvis in pen hih banga a nu pahtawi nadinga, a nu le midang nute pahtawi nadinga ni hong bawlkhiat tak ciangin ah mi tampi takte in ah, a diakin ah Hallmark company te in ah merchandise, sumzuak, sumbawl nadingin na zang in ah, Mother's Day card te hong bawlin sum tampipi hong muh lawh in ah, mihaute bang hong piang ahih manin ah, hih banga sumbawlna a zat dinga Mother's Day ka bawl hi het lo hi ven maw ci-in ah kisikna lungsim bang hong nei ci uh hi, a theite na gen ciang un ah. Tua dan a hong om tak ciangin ah, bangci dia a lam khat ah pen, hih takah a etteh huai bang hiam cih leh, Anna Jarvis in ah, hih bangin ah, mate, Pasian piak vision khat, mite nuihzat in ah, thusim kei mah ta se leh amah lungkia lo hi. Hih pen thupi sa ing. Ute naute, tuni in ah, numei awmnem, thahat lo thanem danin i ngaihsun kha ding hi. Ahi zongin aman lungkia peuhmah lo in ah, hih pen ni khat ni ciangin ah kumpi in hong pass mateng ci-in ah ta lo in ah, 1908 kum a a kipat kum nih kum thum bang na sem to in ah lungkia lo in ah, a sep tak ciangin ah 1911 kum in ah kizatsak in, 1914 in kumpi theihpihna mate, President tungtawnin ah, President Wilson tungtawnin ah kithei, kiciamteh hi. Tua kipanin ah second Sunday of May pen Mother's Day ci a kizang tuni dong a i zat. Ahih manin ah lungkiat loh ding hi, nu nuntakna panin ah, nu lungkiat loh ding, a nu pahtawi huai amah mah pen amah lungkia lo in ah pahtawi hi cih tua hong kilang hi. Lai Siangtho sim lehang, uthuai ka sak koi hiam i cih leh, mun tuamtuam Lai Siangthote en khawm in ah, Pasian kammal tawh kihanthotna ahi zongin ah, nute manphatna gen nuam hi hang. Lai Siangtho Paikhiatna lian 12 a neu, sorry, Paikhiatna lian 20 a neu 12 ah i theihsa mah pen ah, Paikhiatna a lian 20 a neu 12 ah hih ci-in gen hi. Topa na Pasian uh note hong, Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh na zahtak un. Zahtak ding. Nu le pa tu Mother's Day le Father's Day a sawt lo tu in ah mai kha khawng mah in ah, Father's Day om leuleu ding hi. Hih pen nu, tuni pen nute ki-address deuh in ah Father's Day ah zong nu le pa. Nu le pa pen a paikhawm ahih manin ah, i pahtawi ding veve hi a, ahi zongin ah a nute a diakin tuni focus deuh hi na tawh kiton in ah nute a gen deuh le hang. Nu le pa pen a paikhawm, mate, tun le zua i cih mah bangin ah nu le pa pen a kikhen thei lo, a paikhawm ding ahihna thu zong i gen nuam a, ahi zongin ah tuni in ah nute pahtawina ni ahih manin ah nute manphatna i gen ding a, a masa in ah ei hong piangsak Pasian in nute gilpi hong kawm in ah, mate, a sungah hong kawm in ah, kha kua hong pai in ah, haksa sisan naisan tawh hong neikhia in ah, tua mah bangin hamsatna tampi tak thuak in ah, hong labor in ah, nau hong pai in ah, i nute gil sungah kha kua i om khit tak ciangin ah kipiang a, tua ciangin ah ei le ei a kitodelh thei lo, ei le ei a kisupport zo lo hi a, nute mah in hong buaipih, nute na nawi hong pia in ah, cih mah bangin ah hong don, zan i kah ciangin zong ihmu thei lo zen in ah amau a gim a tawl teng hong thuak in ah nute pen in ah hong gimpih hong tawlpih ahih manin ah, a masa in ah nute mahmah tungah lungdam thu i ko a, nute pahtawina sang penpen i pia i Topa'n i nute thupha hong piaksak semsem ta hen. Halleluiah. Tuni in ah nute aw, thupha kong pia uh hi. Nute aw, Paul a diakin Zomi Bethel nute aw, kong ngaisang uh hi, kong thupi sim uh hi, kong zahtak uh hi, zahtakna kong pia uh hi. Tua mah bangin ah i nute a zahtak lo te nuntakna pen nu le pa thumang lo a nah lawh pek lo cihna om mah bangin ah tuni in ah i nute pen i zahtak ding hi ngiat mawk ahi ve. Nu le pate, nute in ah, hong khoi hong kem in ah, i nute pen i pianna ahih manin ah, a sisan naisan tawh hong lei ci mai ni, hong thuak in ah, eite khantoh nadingin ah, a lim a al zong ne ngam lo, duh le deih zong ne ngam lo in ah om hi. Evi pen nuntakna nei khempeuh nu ahih manin ah, Evi ci-in ah Adam in ah a zi Evi na phuak hi. Tua ahih mah pen nute pen nuntakna kipatna hi mawk ahi ve. Life begins with conception mate. Nuntakna koi ah kipan hiam i cih leh, i nu gil sungah i om, tui-a hong conception a kipan nau hong haih a kipan pen nuntakna, i nuntakna kipan hi zen ahi ve guai. Tua hi ciangah South Korea te bangin, amau kum a sim ciang uh a, a birth year hi lo in ah, tu a nu gil sungah kipai a, a pai a pat a nuntakna kipan ahih ciang kum uh sim se ve, kei bang tua thangah huai sa kai ve. En bel i suah a kipan, gentehna dia, 70 kum a suak kei leh, 70 kum a kipan a kisim. Amau 69 kum a pan a sim cih bang dan hi in maw. Nuntakna i neihna, i nute gil sungah i nuntakna kipan, i kum kipan na hi mawk hi. Jeremiah a lian 1 a neu 5, na nu gil sungah na om lai-in kong thei khin zo a, namte kamsang dingin kong teel khin zo hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa'n a sapte zong nute gil sung mah na teel in ah, nute gil sungah om lai mah in ah Topa'n eite hong sam in ah, eite, Late sungah David in bang ci hiam cih leh, kei pen lamdang tak le lauhuai taka ka nu gil sunga bawl ka hi. Fearfully and wonderfully made, ci se ahi ve. Tua hi ciangin ah a lauhuaipi thaltang hong pai uh na hih manin ah, i nute pen a hangsan mahmah hero. I nute pen hero mahmah. Mate, i nute pen mi zahtakhuai ngiat, mi hangsan ngiat na hi uh hi. Nang hong pai ngam, nang khakua sungah hong kem ngam, hong suaksak ngam in ah, hong kem ding a, a nuntakna hong kipia ngam hi mawk ahih manin ah, tuni in ah i nute in ah pahtawina ngah ta hen. Tua ahih manin ah naupangte, tate in ah nu le pate, nute a thusim lo peuhmah pen Topa'n samsiat a cih mah bangin ah hi takah, leitungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa na zahtak un. Tua ahih mah bangin ah nu le pa a zahtak lo pen samsiatna a ngah hi mawk hi. Tua ahih manin ah nu le pa a pahtawi nuam lote nuntakna sungah daupai lo a, Pasian maipha ngah lo pek tham lo in ah, khop mial laka meikhuai meivak de munmitsak tawh kibang ding hi ci. A gen nop in bang hiam cih leh, nu le pa a zahtak lo peuhmah pen daupai ngiat lo ding hi mawk ahi ve. Nu le pa khitui a luangsakte pen daupai ngiat lo ding. A diakin ei Zomite i society ah nu le pate pen tate tungah kinepna, lametna lianpi nei hi. Mangkangte bel kum 18 a cin khin a le, paikhia leu zong phamawh sa lo. Ai Zomite tua dan hi lo hiang. I nute hong khasia peuhmah uh hen la na khitui luangsak le hang maw. Ute naute, tunin limtakin ngaihsun ni. I nute a manpha lo mahmah. Pasian in bangzah a nute hu hiam? Hih zah a hong pai in ah, nute a it lo pen, nute samsia pen a daupai lo ding hi mawk mah hi ve. Bang hang, a gilpi, a gil sungah hong pai in ah, hong kem, hong khoi, hong gimpih ahih manin ah, nute a kapsak, nute a khitui a luangsak peuhmah pen na lawh pek lo ding a, a khan zong sau lo ding ci pah hi, hi takah. Leitungah khan sau na ut leh na nu le na pa pahtawi in ci mawk ahi ve. Tua ahih mah bangin ah, Efesa a lian 6 a neu 1 pan 3na sim le hang. Hih a Manglai tawh ei lai-a kilehdan, tate aw ci-in ah a siatna om khin lo napi-in ah, hih a man khin lo, nau tate a zong bel hi veve in ah. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and thy mother, which is the first commandments with promise, that it may be well with thee and thou mayest live long on the earth. Tate, naupangte aw, Topa ah na nute uh le na pate uh thu mang un, tua pen thudik ahi a, muanhuai hi. Na nu le na pa pahtawi in, tua in thupiak khat nei masa pen ahi hi. Tua hileh nang a dingin a hoih ding a, leitungah zong na khansau ding hi, ci nai ve. Ai-a i Lai Siangtho ah bel, tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina ahi a, ahi ding mah ahi hi, ci-in let in ah. Thupiakna a lian khat in, na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pah hi. Zahtak lecin nang a dingin thu hoih in, leitungah khan a sau ding hi na ci pah hi. Na khan a sau ding hi na ci pah hi. Thu hoih i cih tak ciang i nuntakna a hoih nadingin ah nu le pa zahtak, nu le pa thumangte pen a khansauna le a hoih i cih tak ciang a nuntakna na hoih nam kimin bawm hi ta hi ve. Nute thupha Israel-te in zong tua na na theih uh ahih manin ah Jews-te bangin pen a pate thu na na mang ngekngek mawk uh hi. Kalate khawng, Kawlte khawng zong i khen ciang un ah, Kalate khawng bang zong amau Khristian hi ngei het lo, hi het lo napi-in hih Lai Siangtho thu na zui uh ahih manin ah thu mang uh ahih manin ah a na lo pek. Ei Khristiante in Lai Siangtho zui lo vet se in ah tamzaw in ah nu le pa khasiasak khawng kitam mahmah. Kalate bang tangval gol pipi khawng a nute in beng in ah kap ziahziah mawk uh hi ve. A nute uh maipha ngah loh khak ding lau lo, a pate uh pitek putekte maipha ngah khak ding, a ngah loh khak ding uh lau lo. En pen pitek putekte, a diaka mote bangin zong a tekte khawng uh hih ci koih dap mate in ah it lo ahih ciang amau zong mo hong neih ciang a tua mah lian thusia in ah hong bawm in ah samsiatna kigui zuihsuk mawk hi ve. Tuni in ah mo le tek kikal ah kilemna om ta hen la, i Zomi sungah, i pawlpi sungah, i mimal nuntakna innkuan bangkua sungah tekte kizahtak hen la, mo le tek kikal ah kilemna om ngiat ta hen. Halleluiah. Jesu min tawh kip ta hen. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah i tekte, i nute zahtak in ah it le hang ei in zong mo i neihte ciangin ah tek suak ding hang a, tua tak ciangin hong kizahtak ding hi. Thu hoih hong piang ding, nu le pa zahtakna. Mo thak i le i va mo thakna, i pasal nu le pa zong ei nu le pa hi i cih theih ding. I zite nu le pa zong ei nu le pa hi ci-in ah i in-laws mate, i silet khan theih ding, i san theih ding kisam hi. Pawlkhatte nupa kikhen tampi takte pen in-laws, nu le in-laws ci leng sanggamte hang, tekte hang khawng hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangin ah ute naute, hih bang tekte hang, mo le tek kikal ah ahi zongin ah sanggamte hangin ah, in-laws te hangin ah kikhenna hong om kei ta hen cih tua hi. Tua khat cih, tua ciangin ah Timothy masa lian 5 neu 8-na bang ci gen leuleu hiam i cih leh, mi khatpeuh in a beh a phung, a diakdiakin a innkuan sung mite a vak nop kei leh a upna nusia hi ta a, thu um lo mite sangin siazaw hi ci. Siazaw lai hi ci mawk ahi ve. Hih Timothy masa lian 5 neu 8-na gen pen ute naute, ei Zomite lakah a practical in tampi takin kimu hi. Jesu in zong a thuhilhna bang ci hiam cih leh, pawlkhat Farisaite in ah na thu, Pasian thu nawlkhin in ah, no ngeina khat na zui zawsop uh a, Pasian thu nawlkhin. Tua in bang hiam a cih leh, na nu le na pa na vak nop kei a leh Pasian a ding na cih nak uh a, Farisaite siampite na piak nak uh leh tua sum le pai pen a siangtho hi ci hi. Ute naute, tuni in ah i vak, i neih, i lam, i nek, i dawnte, i sum i paite hong zekpih, hong zatpih masa ding pen i nu le pa hi masa hi. Biakpiakna i piak sangin zong Pasian a ding ahih nak lecin, gentehna dingin ah i innkuan en phot ding, i nu le pa vak ding, lungkhamsak lo ding, lungkimsak dingin ah nu le pa tawh kithutuak in ah Pasian na sem khawm ding hiam? Piakkhiatna ci-in ah pawlkhat in ah nu le pa pia lo in ah, midang khawng min deih man a pek cih khawng na om thei manin ah tua bang i lakah om kei ta hen. Tua ahih mah bangin ah ute naute, mi khatpeuh in a diakin a innkuan sung mite a vak nop kei leh upna paisan ci mawk ahi ve. Upna paisan hi ci mawk. Upna nusia, upna laigil, Pasian in pen i nu i pa, i zi i ta it masa dingin ah hong deih a, tua lopi a i zi i ta, i nu i pa vak lopi a midang i vakin Pasian na deih het lo hi mawk ahi ve. A upna nusia hong ci ngiungeu mawk ei guai. En Farisaite zong Pasian a ding na cih nak uh leh tua pen a siangtho hi a cih uh pen, sinsakna kithuhilhna man lo na hi hi. Paunakte lian 1 a neu 8 le 9 ah, ka ta aw, na pa hong thuhilhna hoihtakin zui inla, na nu hong thugente ngai in. Tua thuhilhnate in na gamtat hong hoihsak ding a, kizepna lukhu le kizepna khi bangin hong etlawmsak ding hi. Hih dena Efesia lian 6 a neu 1-na, naupangte aw, Topa a na nu le na pate uh ci. A diakin ah Topa a, gentehna dingin ah Khristian nu le pa Pasian thu tawh hong pattah kha lo i om zenzen a leh zong, Pasian thu tawh hong pattah nu le pa zong ding hang a, tuate i advice le tuate thuhilhna dong le ngah le hang, tuate thuhilhna zui leng Pasian thu tawh hong kipattahna sungah nungta le hang, tua in bang ci, kizepna lukhu bangin ah hong hoihsak in ah, vang hong neisak in ah, i gamtat hong hoihsak dingin ah hong etlawmsak ding ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian thu tawh kithuhilhna i nute tung pana i ngahte tuni in ah a nusia lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah Paunakte lian 23 a neu 22 pana 25-na en suk leuleu le hang Pasian kammal in bang ci hiam cih leh, nangma pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in. Thuman, pilna, siamna, ngaihsut theihna lei in, zuakkhiat dingin tuate pammaih lua hi ci. Zuakkhiat dinga, midangte a dinga A pammaih bang hiam cih leh nu le pa i pianna, nu le pa hong thuhilhnate pen manpha hi ci. Tua i nu le pa in thupha hong piak tak ciangin ah, nu le pa ten tua hangah i tate thupha i piak a, thu manpha tawh Pasian thu tawh i pattahna le tuate pen a manpha penpen hi a ci. Pilna, thumanna le siamna, ngaihsut theihna hi ci mawk ahi ve. Tua koi pan a hong kipan, nu le pa kiang a hong kipan ding mawk ahi ve. Tuni-in ah Khristian innkuan i cih pen nu le pa kiang pan a a kisinsak innkuante pen in ah midang laka i va zaksa nu le pa tung pana i zak thute limtakin kikem zo ahih manin ah, tuni-in ah Pasian thu tawh i tate pattah a biakinn lam zuatpih i hih manin ah Topa'n nu le pa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua dan a Pasian thu tawh a pattah zo nai lo i om khak leh zong Topa'n a pattah zo ngiat dingin thupha hong pia ta hen. Tang 24-na, ta hoih a neipa a lungdam ding a, ta pil a neipa a ta tungah lungkim ding hi ci. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah ta hoih i suah nadingin ah hanciam ding hi hang. I nu i pa hong kipak photphot leh i daupai ahi ve, senpi ahi ve nuntakna, i khuasakna, i nekzonna ah, i pilna zonna ah nu le pa lungkimsak photphot dingin ah nu le pa thupha. Bang hangin ei Zomite in thupha kingah lo hiam i cih leh, i thuphate kip lo a, i hauh lai cih khong tangthu a gen a, a tang a tawn a hau thei lo hiam i cih leh nu le pa kikhasiasak hi. Tua ahih manin nu le pa khasiatna hangin ah i hauhna in sawt khom lo hi. Tang 25-na, na nu le na pa kipak nadingin gamta in la, na pianna nu lungdamsak in hi mawk hi ven. I pianna nu lungdamsak lehang kidaupai in i khansau ding a, Topa'n thupha hong pia takpi ding hi ci. Abraham Lincoln in ah hih ci-in na gen a, ka nu hong thungetsaknate pen ka phawk tawntung a, tua ka nu hong thungetsakna in hong sulzui in ah, ka lawhcinna khempeuh le keima nuntakna ah tua ka nu hong thungetsakna at ka bilkha a tham den ci mawk ahi. Halleluiah. Tuni-in ah nu le pate, nute a diakin nute tate tawh a kisawhkha pen, a kinaih pen na hih manun ah, na tate aw dinga na thungetna uh pen a mawkna hi lo hi. Tuni-in ah nute, tate a dinga khukdinna thu a ngente zahtakna pahtawina kong pia hi. Jesu in ah, Pasian in thupha hong pia ngiat ta hen. Abraham Lincoln zong a lawhcinna khempeuh a nu credit pia mawk hi. Abraham Lincoln pen tua hangin a lawhcingin, Emancipation of Proclamation a kici, sal suahna mate, America gamah sal suahna pen omsak hi. Ama vaihawmna tawh tua pen lawhcinna daupaina nei. George Washington, America President masa penpen in bang ci hiam i cih leh, ka nu pen numei khempeuh lakah melhoih pen hi ci. Tua ahih manin keima nuntakna ka lawhcinna khempeuh pen ka nu ka pia a, ka lawhcinna pen ka nu in nuntakna hong sinsakna, omdan, gamtat, luhek, kampau, ngaihsutna hong sinsakna le pilna hong guan ka nu hi a, pilna, education, physical education ka ngah teng khempeuh pen ka nu tung pana ka ngah ahih manin ka nu tungah leiba tampi ka nei hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah America President masa pen hong hih theihna zong a nu hang na hi zen hi. Billy Sunday, Pasian thugen siam minthang in bang ci hiam cih leh, nute khut sungah kumpi vaihawmna khut sangin ah power, vangliatna, thuneihna lianzaw pia hi ci. D. L. Moody in ah, Pasian nasem D. L. Moody pen evangelist, revivalist in ah, mi tampi tak a piangthaksak, tua in bang ci hiam cih leh, nisim in ah bangzah vei in busy mahmah in thu gen ta leh, a nu it mahmah ahih manin ah a omna panin ah laikhak khial ngei lo hi. Tua a lawhcinna thusim a kigen ciangin ah a nu a lungkimsak man ci mawk ahi. Tua ahih manin ah tuni-in ah nute lungkimsak dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah nu le pa nei laite in phone la un la, nu aw, hong it in, hong ngai. Amau tawh i kikholh ding ut ngiat hi. Tua Moses nu mate, Jochebed in zong, Moses pa pen Amram hi in ah, Jochebed pen a nu hi in ah, Egypt kumpi inn sungah a khanlet hangin ah, aman ah Moses nu in ah Israel ngeina mate, Judah ngeina limtakin va sinsak zo hi. Tua hangin ah Moses in ah Pharaoh tanu tapa a om sangin a mite tawh bawlsiatna thuak ding a teel zaw hi ci. Halleluiah. Upna tawh. Tua upna koi pan hong pai? A nu tung pan hi zen hi. Ute naute, tuni-in ah nu le pate, nute aw, Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Tua ahih manin ah ute naute, a lungdam huai mahmah, i nute in hong kam vaikhahte uh, i nute in itna tak tawh hong thupha hong piakte pen hong sulzuihna hi mawk hi. Mi lawhcingte nuntakna ah, mi lawhcing penpente pen a nute tawh kisawhkhate, a nute tawh a kilemte, nute lungdamsakte na hi hi. Dr. Ben Carson, Secretary Housing and Urban Development, tu laitaka Trump administration nuai-a sempa, amah pen neurosurgeon lawhcing penpen hi na, John Hopkins University ah, Maryland ah mate, tua taka zong professor, lasang sia sawtpi taka sem hi na. Kum 33 a phakin a lawhcing mahmah hi na, neurosurgeon ahih bangin ah, pediatrician ci mai ni na, naungek siavuan, naupang siavuan hi na. Tua in ah conjoined twins te hih lu kizom, ahih kei leh nung kizom, taksa kizom a twins, a peng hong piangkhiate pen nidang at lawhcing ngei lo in si pahpah uh ahi ve. Dr. Ben Carson in at in ah lawhcing ziahziah uh. Dr. Ben Carson in ah education pilna koi pan ngah hiam cih leh a nu kiang pan na hi zen ahi ve. A nu in ah assignment, a laisim ban vuah library paipih in ah laibu tampi kawmpih in ah, hihte sim un lan, na sim khit tak ciang book report nong at ding uh ci in ah. At sak in leihtak taka hoih taka sim, a nun grading ding hi mawk ahih tak ciangin ci in ah leihtak a hoih taka sim in ah report at. Tua ciang a nun pen a nuai khong underline in ah, git in ah, red line khong circle ci. Ai a college hong kah tak ciangin ah a nun lai thei lo ahih lam thei ci mawk ahi ve. Dr. Ben Carson. Ahi zong a nu in ah tua zah in ah lai thei lo khat, lai sim thei lo khat in ah na na paipih in ah library ah a na ompih tak ciangin ah, hih bangin doctor lawhcing hong suak mawk hi. Nute manphatna i cih lai pilna nei lo, a principle Pasian a piak tua talent khat tawh, Pasian thupha tawh, a nute thupha tawh, a nu piak thupha tawh tua bangin ah na om mawk hi. Marc Mero, Marc Mero pen wrestler minthang, naban tum minthang mahmah hi, The Rock te hun lai-in zong mate. In ah amah pen, a testimony a genna online khong ah zong tu lai-in ki-share ngeingai in ah. Tua pa pen in ah a testimony a genna amah pen boxing lawhcing zong hi, hockey player zong hi in ah, New York, Buffalo, New York panin hi in ah, tun Florida om mate. In ah tua pa pen lawhcing mahmah in wrestler hi in ah. Ahi zongin ah tua minthanna khong a neih ma-in a nu le pa kikhen, a nu in it cihtakin it in ah ci. A nu in ah thu hoih manpha, thu manpha pattah den in ah. Ahi zongin ah amah a nu thu mang lo in ah drugs addict in ah, zatui khamtheih guihtheih sui in ah, thum vei tak overdose in ah si dektak hi. A nu thungetsakna tawh a nu hoihtakin kem in ah, ka ciah ciangin ah ka lawmten zingsang nai 3 khawng in ah ci, a teci a panna ka thangahna, ka lawmten hong kha in ah kei la khamtheih guihtheih tawh za kham in ah ci-in ka ciah ciang mei na tang in ah ka nu na lum nai lo hi. Tua ciangin ah ka lut a, Marco hong pai in tuni bangci na hun zat dan a nuam hiam hong ci a ci. Nu aw, kei gim lo in hopih se, ken ka lum nuam ci. Ken sun ni lo hong ngak ing a, zan ni lo nai 3 dong hong ngak ing a, Marco hun khat beek hong pia thei lo diam na, minute 5 beek kiho thei lo ding maw ka ta hi ve cin ci. Gim lua in hong paupihpih ken cin ka lupsan zel ci. Tua bangin a paipihpih laitakin ah, Japan ah wrestler naban tum ding a pai in ah, tua laitak a lawhcing mahmah, millionaire bang hi in ah, lawhcing mahmah dinmun a om laitakin ah, hotel ah a giah laitakin ah phone khat hong ging a, inn nuai hong paisuk in lan lobby ah, inn lam emergency phone call kisam hi hong ci ci. Kei zong paisuk in phone ka sap leh, inn lam tawh phone ka kio leh kan sanggamte in hong hopih in ah, Marco kong gen ding dan zong ka thei kei ci. Bang ahi a hong gen bengmeng ve ka ci leh, bangci gen ding hiam thei keng ci-in hong kap. Hong gen suk maw aw ka ci leh, na nu si hi ci. Tua tak ciang ah aw ci-in ah ka nu lungkimsak zo lo ci-in ah dah lua in ah, Hiroshima khua sungah paikhia in ah mi om loh lai. Nu aw, hong na ngak lai ve, hong maisak in ci-in ah, ka kikokhia hi ci mawk hi. Ahi zongin ah kikhel ta mate. Tua tak ciangin ah a luang hawm delh in ah, ahi tak ciangin a nu gal panin, nu aw, kei hong pai hi veng in ci-in ah kisik mahmah. Ahi zongin ah ka nu pen mel hoih mahmah hi tua munah. Ka nu itna, nu aw, ken nang kei hih zah hong it ci-in ah, ken minute 1 zong hong pia zo lo ta zen maw ci-in ah, ka lungnuam het lo in ah ka nu ka vui hi. Tuni in ah nu le pa nei lai, nu nei laite in ah na nute uh phone sam un la, ompih un, kihopih un ci hi. Tua ahih manin ute naute, nu itna manpha mahmah ahih manin a tawpna in ah, i nu i pate it in ah, i nute lungdamsak ngiat dingin ah, tuni in ah Topa'n mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Nute khempeuh na vekun Topa'n thupha hong pia ta hen. Happy Mother's Day, Topa thupha.